நமக்கு திருநெய்மா அல்லாஹ்வடி கல்லா சயலமூன் சொல்லா திருநங்கே ரகரா கமோய் ஓகே சுலைமான் மௌலா வெந்திராவே அங்க திருநெய்மே கொண்டாந்து ஹோயஸ் கல்லா சயலமூன் அங்க ஹாஜாபி மௌலகே ngani அங்க ஹாகரா ஹரமோ சஹான் டெங்கே ngani அங்க கல்லா சயலமூன் anda kono kono ya lamun nun ke ina tunan khoy anda nunu nga bagan anna ma jet kala saya lamun a ke kan jawa deke nanti kala saya lamun selama malam ndra ke ani anja bade oke trin dan ningi ma mu mari suru intai jere ke ndani na mba ya sa je oke arama Ismail kamu drama anja bare ngan kebe angat dan dia koi ikana amma ke kharanga jo pare ke gar amma ta saal igat amma ta saal an kha kharanga mo me ke ngani afo saal ne ke ngani amma ya ta saalun amma ma jo mim ke wala anna amma amma ya ta saalun ngare so me ke kaf me mohombe aga dalla mohombe anna ya ke mohombe ha na saga hari amma ya dasa alun ke ngare anja bare ke ngare ismail kamo drame oke tirni ne gima yara kullu wa futi hati sama ina ke kullu kamo me fike ngatu yara kullu muhammad kendi drame anja ba den ngani kebe ke ngana ngati wa futihati samao aga korin mohombe yo wonna wa futihati samao khabara ka korin mohombe ke ngani wa futi ti ke na ba wa futihati samao fa kanat abwaba abwaba wa futi ti a ma ti wa futihati wa futihati anda wa futihati samaa fa kanat abwaaba anati ke baganda kenga jaware na sagai hari kenga ni wa futihati samaa fa kanat abwaaba muhammad kendi dara kenga ni anjaware inshallah